Final. Both teams have been very impressive en route to the final, so it has the makings of a great game. You know what it's like to play in a minor final as well as a senior final, indeed an historic one in Thurles in '84. Yeah, that's a marvellous occasion. It's fantastic to be a minor and to get to the All-Ireland final. Minors under 18, you really only get maybe two chances at 17 and 18 years of age to get into a minor All-Ireland, and the chance is gone, you don't have it. Whereas if you can contest two or three finals, if you're lucky enough to contest two or three finals, you've always got the chance of winning one eventually. But it's a beautiful medal to have. I'm delighted to have been part of the '84 occasion. It was a fantastic year for Limerick winning the minor All-Ireland, especially in centenary year. And I'm sure these lads, they'll thoroughly enjoy it also. You were just remarking to me a moment ago that Cork haven't won this, what, since 1985, is it? Well, I think it's 85, and I can be corrected on that now. I think it's 85 since Cork, one of the traditional powers in the game, have won a minor championship. So they will be, I think they were beaten by Galway in the final last year. So obviously Jimmy Barry's been over team for the last 2 years, and he's highly tipped to be taking the senior team over next, if not next season, certainly the next couple of years, and he would like to bring in at least one Cork successful minor team with him. And they are tipped to win this one. Well, they're physically a big, powerful side. I've watched them on a lot of their games this year, and it's their physical presence, I think, is winning a lot of their matches, and especially their centre-back, John Óg Halpin. So I would very much tip them to beat Kilkenny today. One, however, must never go against Kilkenny in any final, be it That's minor right. or senior. No. Kilkenny, I mean, Kilkenny are Kilkenny at the end of the day, and they're going to be there very much so, very close to the end of the game. It's really who wants it most and who can adapt to the conditions out there, which look quite difficult at the moment. But whoever can adapt to the conditions and who wants it most, I think will win the game. Chair, we're going to find that out very shortly now, because we're ready to start this minor final. Let's go back again to our match commentator, Micheál O'Shea. Go raibh maith agat, Michael, agus sin í an pháirc agus mar a bhíomar ag rá í ábhairín sleamhain agus caitheamh na pingine buaite ag Corcaigh. Beidh siad ag imirt ó thaobh na láimhe deise go taobh na láimhe clé ach Uachtarán Chumann Lúthchleas Gael, Jack Bootman, agus an tArdeaspag éarlamh an Chumainn, an Dr. Ó Clúmháin, ar tí teacht ar an bpáirc anseo. An Dr. Ó Clúmháin ansan, éarlamh an Chumainn, Ardeaspag Chaisil agus Imilligh, agus ar a shála súd Jack Bootman, an tUachtarán, agus iad ar tí suí síos i lár slí anseo. Beidh radharc an-bhreá acu laistiar dos na bláthanna taibhseacha ar an ócáid stairiúil seo anseo i bPáirc an Chrócaigh inniu, mar a bhfuil an Liam Ó Maolmhichíl, an tArd-Stiúrthóir ansan, ag fáiltiú rómpa, agus a bhean Máire, cliathánach leis, agus go leor iar-uachtaráin laistiar dóibh siúd. Ach seo hiad foireann Chill Chainnigh agus sin é Réamaí Cahill istigh ansan, a bheidh istigh ag imirt sa chúinne, agus beidh sé siúd óg a dhóthaint arís chun imeartha an bhliain seo chugainn. Agus an bheirt is óige ar an bpáirc ag Cill Chainnigh, Michael Kavanagh atá ag imirt ar thaobh na láimhe deise istigh sa chúinne ansan, 16 mbliana d'aois atá sé siúd, agus an fear atá ag imirt ar an daichead slat acu, Michael Hyne, 16 mbliana. Mar sin beidh 2 bhliain eile ag an mbeirt seo sa mionúir. An-óg ar fad agus lá an-mhór go háirithe do Mhichael Hyne agus aghaidh á thabhairt aige siúd ar an bhfear is láidire, is dóigh liom, dá bhfuil ar an bhfoireann aige Corcaigh, sin é Seán Óg Ó hAilpín. Agus na Corcaígh ansan gan aon athrú ar an bhfoireann acu súd agus an moltóir Pat O'Connor, an Luimníoch, amuigh i lár páirce agus é ar tí tús a chur leis an gcluiche ceannais iománaíochta. Austin Welsh agus Dan Murphy do Chorcaigh, Richie Mullally agus PJ Cody do Chill Chainnigh. Agus seo é ag féachaint ar uaireadóir agus tús curtha leis an gcluiche ceannais agus an ceann san cosanta go maith ansan ag Derek Barrett anois titithe chun talún agus seo iad Cill Chainnigh ar an ionsaí a d'iarraidh an sliotar a bhualadh isteach, Michael Hyne, agus poc saor a bheidh ann do Chorcaigh. Poc saor do Chorcaigh agus John Dwyer a thógfaidh é seo. Tháinig sé, ní hea, seo é an Seán Óg Ó hAilpín atá ag imirt i lár slí agus ard-iománaí, ard-pheileadóir, bhí sé ina chaptaen anuraidh agus a d'iarraidh Michael O'Connell, seilbh buaite aige siúd, an dtabharfaidh sé fé scór? Ní dhéanfaidh, buailte go híseal aige agus Corcaigh ag tabhairt leo, á dhéanamh go deas, Seán O'Farrell a d'iarraidh slí a dhéanamh do féin agus Cill Chainnigh ag cosaint go maith. Ach an ceann san fachta ag Austin Welsh agus an chéad scór ag an bhfear lár páirce. Austin Welsh atá ag imirt i lár páirce acu agus d'imir sé siúd in aghaidh na Gaillimhe sa chluiche ceannais anuraidh agus d'imir sé le Gairmscoileanna Chorcaí gur bhuaigh an Ghaillimh orthu. níos túisce i mbliana. Mar sin, poc amach a bheidh ann do PJ Ryan. Mac le PJ Ryan a bhíodh mar ionadaí don mar chúl báire ag Cill Chainnigh ag na sinsir sna seachtóidí. Buailte amach go lár páirce agus seo é Pat Mullaney ag cosaint do Chorcaigh, John Dwyer agus amach thairis lár páirce ag rith amach ansan Seán O'Farrell agus seo é Joe Deane. Fear ana-dhainséarach ach cosanta go maith ansan aige Seán Dowling do Chill Chainnigh. Mar sin féin, deis eile istigh sa chúinne do Bhrian O'Keeffe. Dúraigh Brian fé scór, an bhfaighidh sé an tarna scór? Buailte go deas aige, comhimirt dheas go dtí Michael O'Connell agus poc saor, an bhfuil? Níl. An imirt ag dul ar aghaidh, seans ag Brian O'Keeffe. Iarracht súd sáraithe go maith. Agus seo é Michael O'Connell. Lag-iarracht áfach agus cosaint mhaith á dhéanamh ag Cill Chainnigh. Seán Dowling ach a iarracht súd stopaithe chomh maith agus seo é Brian O'Keeffe agus poc éirice, an bhfuil? Poc éirice, sea, bhí sé istigh sa chearnóig. Brian O'Keeffe ón gCarraig Dhubh, captaen na foirne agus poc éirice gnóthaithe aige agus Michael O'Connell a thógfaidh an ceann so. Agus seo é arís ag imeacht isteach, captaen na foirne, Brian O'Keeffe, Brian O'Keeffe agus calaois déanta air mar sin. Michael O'Connell, an Michael O'Connell, an dtabharfaidh sé fé chúl nó cad a dhéanfaidh sé? Ó Mhainistir na Corann agus Harty Cup, bhris sé siúd a mhéir ag sa chéad leath in aghaidh na Gaillimhe ach é ceart go leor agus seo é Michael ag bualadh sliotair agus tabharfaidh sé fé chúl! Cúl aige Michael O'Connell! Ana-thús aige Corcaigh, sin é Michael O'Connell agus b'éigean é thógaint den bpáirc sa chluiche leathcheannais in aghaidh na Gaillimhe ag leath ama mar go raibh a mhéar briste aige, a méar na láimhe deise, an lámh lena mbeireann sé ar an gcamán, ach ana-bheartaíocht déanta aige. Seo é arís é, an sliotar buailte aige, leathsháraithe ansan agus imithe isteach de dhroim an chúl báire, PJ Ryan. Mar sin, ardthús aige Corcaigh agus siad rogha na coitiantachta iad agus an ceann seo imithe amach thairis an dtaobhlíne. Mar sin, poc taobhlíne do Chill Chainnigh agus duine dhos na daoine is óige ar an bpáirc, Michael Kavanagh, ógánach 16 mbliana d'aois, a théann go dtí Coláiste Chiaráin, Naomh Ciarán, bhuaigh Coláiste na Dea-Chomhairle orthu i mbliana i gCraobh Laighean, buailte aige, agus Derek Barrett, duine dhos na peileadóirí atá aige Corcaigh chomh maith, seisear acu ar mhionúir Chorcaí leis na peileadóirí, bhí Brian Kidney, Derek Barrett, Austin Welsh, Tim McCarthy agus Joe Deane agus iad ag imirt iománaíocht anois agus seo é Pat Walsh. Corn Uí Artaigh buailte aige siúd le Mainistir na Corann ach iarracht sáraithe agus Cill Chainnigh ar an ionsaí agus seans istigh ansan sa chearnóig acu ag rith isteach ach buailte amach agus buailte amach go maith ansan aige Pat Walsh i dtreo an taobhlíne mar sin poc taobhlíne do Chill Chainnigh. Agus ab é Eoin Behan? Ní hé, tá an sliotar fágtha ina dheabhaidh aige Eoin agus Richie Mullally a thógfaidh an ceann seo. Richie atá ag imirt i lár páirce, bhí sé ag imirt le Coláiste na Dea-Chomhairle chomh maith, bhuadar an dá chraobh agus bhí sé ag imirt peile agus ag imirt iománaíochta leo i gCúige Laighean ach b'in an méid. Buailte isteach i dtreo na cearnóige agus Seán Millea a d'iarraidh an sliotar a cheansú ach imithe thairis an líne ar seachrán. Mar sin, poc amach do Dhónal Óg Cusack. Sin é Dónal Óg Cusack. Chuaigh sé gur scoil i Mainistir na Corann agus an Harty Cup nó Corn Uí Artaigh buaite acu i mbliana. Saolaíodh é seo i gCluain timpeall Chluana, an áit céanna inar saolaíodh Christy Ring. Klein buailte amach go lár páirce. Agus Cill Chainnigh ag iarraidh dul ar an ionsaí. Tomás Ó Dúda ag comhrac istigh is déanta go deas aige ach seo é Dónal Óg agus an-bheartaíocht déanta ag Dónal Óg in aghaidh Réamaí Cahill ansan. Ach níl, tá Cill Chainnigh fós ar an ionsaí ach fachta anois ag an lánchúlaí Brian Kidney, an peileadóir agus an t-iománaí ach imithe uaidh agus seo é Réamaí Cahill. Seán Óg Ó hAilpín. Agus é d'iarraidh Brian O'Keeffe a dh'aimsiú. Sea, Brian, an fear a ghnóthaigh an poc éirice ach ní hé a thóg. Michael O'Connell a thóg. Agus seo é Austin Walsh. Isteach anois go dtí Seán O'Farrell. Ach tá buaite ar Sheán an babhta seo agus sin é Michael Kavanagh, an t-ógánach. Agus Cill Chainnigh curtha ar an ionsaí aige, Tomás Ó Dúda ag éirí agus ag bualadh an tsliotair go deas go dtí Seán Millea ach iarracht súd sáraithe agus seo é John Dwyer. John Dwyer a bhí ag imirt i lár páirce níos túisce agus é curtha siar i measc na gcosantóirí anois agus isteach go dtí Pat Mullaney. Michael Kavanagh agus an bheartaíocht déanta arís aige, buailte trasna na páirce agus é ag iarraidh Paul Hyne a aimsiú ach tá buaite air aige Joe Deane. Seo é Joe Deane. Trasna ansan go dtí Tim McCarthy ach bainte dho ansan aige Mark Dunphy agus imithe amach thairis an dtaobhlíne. Mar sin, poc sleasa do Chorcaigh, Dan Murphy. a saolaíodh i Luimneach, a thógfaidh an ceann seo agus seo é Dan ag imirt le Luimneach anuraidh agus an ceann san buailte trasna an chúil, Joe Deane, seans aige Joe, an tarna seans, seo é Joe ach sáraithe go saoráideach aige Paul Hyne ach amháin gur shleamhnaigh sé. Glanta amach i dtreo lár páirce, Seán Óg Ó hAilpín. Seo é Seán Óg. Ana-láidir, ana-thréan, is breá leis a bheith ag teacht chun cinn agus calaois déanta air aige Réamaí Cahill. Sin é Seán Óg Ó hAilpín ag imeacht chun cinn, Réamaí Cahill 'na dhiaidh aniar agus calaois déanta aige Réamaí air. Iad imithe in achrann a chéile, dáiríribh. Agus deis anois aige Derek Barrett. An-iarracht isteach i dtreo an chúil ach sáraithe agus sáraithe go maith istigh sa chúinne agus buailte amach i dtreo lár na páirce. Seo é Paul Hyne. Isteach go dtí Réamaí Cahill agus na cosa tugtha leis aige Réamaí. Réamaí ag rith isteach. Seán Óg Ó hAilpín 'na dhiaidh aniar. Seo é Réamaí go fóill. An bhfaighidh sé scór? An-iarracht ach sáraithe go maith ag an lánchúlaí agus seo é Seán Óg Ó hAilpín. Fear Craobh Óir an fear so. Fear an-láidir. Agus poc sleasa a bheidh ann do Chill Chainnigh. An fear lár páirce, PJ Cody, agus sin é Réamaí Cahill ag rith isteach, an lánchúlaí istigh, Brian Kidney ag déanamh an bheart air agus ag teacht i gcabhair ar Seán Óg Ó hAilpín ansan. Ach Cill Chainnigh ar an ionsaí, Ger Kirwan. An bhfaighidh sé scór, buailte go híseal aige agus sáraithe istigh sa chúinne aige Pat Walsh. Pat Walsh. Buailte amach aige siúd ach seo é David Carroll, buailte aige David, mac le Ted Carroll, an rúnaí, fear a bhíodh ag imirt sna seascaidí do Chill Chainnigh chomh maith ach poc sleasa a bheidh ann do Alan Kelleher agus do Chorcaigh. Agus gaol aige siúd le Jamesie Kelleher a bhíodh ag imirt le Corcaigh. Ach seo é Tomás Ó Dúda, fear a chuir an sliotar isteach, Réamaí Cahill agus á dheighilt leis Pat Walsh, Pat Walsh rómhaith dho. Pat ag teacht amach. Agus seo iad PJ Cody, Cill Chainnigh ag iarraidh dul ar an ionsaí ach sáraithe aige John Dwyer. Faighte anois aige Richie Mullally. Buailte trasna ansan go dtí Réamaí Carroll. Réamaí ag comhrac, beirt timpeall air. Ana-bheartaíocht, ní hé Réamaí ag teacht i gcabhair ansan. Ar Sheán Millea, Seán a bhí ag comhrac agus Réamaí ag teacht i gcabhair air agus poc sleasa do Chill Chainnigh. A lán suíocháin folamh i láthair na huaire ach líonfar iad san de réir a chéile. An gort ábhairín sleamhain agus leasc le daoine is dócha aghaidh a thabhairt ar an mbáisteach ach níl sí róthrom i láthair na huaire, éadrom go maith. Seo é an fear lár páirce, Richie Mullally. D'imir sé le. Good Counsel School nó Coláiste na Dea-Chomhairle, New Ross, peil agus iománaíocht ach an ceann san imithe thairis an líne ar seachrán. Dónal Óg. Seo é Paul Hyne, níl aon ghaol aige le Michael Hyne atá ar an ndaichead slat, agus seo é Seán Óg Ó hAilpín agus John Dwyer. Iad fós ag comhrac. D'éirigh Carracoire, Dan Murphy agus anois Tim McCarthy. Seo é Tim. Páiste Naomh Colmáin, Mainistir Fhear Maí. Ó, Dean Ryan curtha isteach go dtí Joe Deane. Fear ana-chontúirteach Joe agus fear ana-chruinn agus cúilín aige Joe Deane. Na scóranna ar fad aige Corcaigh go dtí so. Joe Deane, atá ag imirt mar lántosach, a d'aimsigh an ceann san. Sin é an sliotar ag dul isteach, fachta aige Joe Deane, beirt dos na cosantóirí curtha dhe aige agus thairis an dtrasnán. Mar sin, cúl agus dhá chúilín, Austin Walsh, Michael O'Connell an cúl agus Joe Deane agus Austin na cúilíní. Agus poc sleasa don bpeileadóir agus don iománaí Derek Barrett ó Chóbh é seo agus tá sé ag obair leis an gCabhlach, nó Naval Service más maith leat, i gCóbh Chorcaí. Bhí sé ina ionadaí anuiridh in 94 ar fhoireann gur bhuaigh an Ghaillimh orthu sa chluiche ceannais. Agus i lár páirce Austin Walsh, d'imir sé siúd in aghaidh na Gaillimhe anuiridh. Agus é sin déanta go maith ag Austin, buailte trasna go dtí Dan Murphy. Isteach i dtreo an chúinne, Seán O'Farrell agus Andrew Hickey á fhéachaint leis. Agus a d'iarraidh cabhair a thabhairt do Brian O'Keeffe. Paul Hyne agus theip air agus seo é Joe Deane, seans eile aige Joe. Agus é d'iarraidh an lánchúlaí a chur do agus é sin déanta aige, Seán Dowling curtha dhe aige. Tapa go deas ag fear Chill Chainnigh agus curtha i bhfearas go maith amach ansan go dtí lár páirce PJ Cody, ceann mór fada ó PJ Cody agus seo é Tomás Ó Dúda agus Brian Kidney. Beirt dos na cosantóirí timpeall ar an Dúdach. Buailte i dtreo an taobh líne agus. Ní raibh Réamaí Cahill tapaidh a dhóthain ach sé Réamaí a thógfaidh an poc sleasa. Fear Fionnbarr é Réamaí ó Challainn, é ag dul go dtí Scoil na mBráthar i gCallainn. Bhí sé seo mar ionadaí chomh maith ar an bhfoireann gur bhuaigh an Ghaillimh anuiridh orthu. Réamaí agus seans eile aige agus an ceann san buailte go hálainn aige agus an chéad scór do Chill Chainnigh. Réamaí Cahill, an fear Fionnbán. Réamaí agus é sásta go bhfuil an chéad scór aimsithe do Chill Chainnigh aige. Mar sin, cheithre cúilíní idir na foirne. Agus seo é Dónal Óg. Poc sleasa do Chill Chainnigh. D'imigh an ceann san amach de dhroim chamáin Pat Mullaney. Mar sin, PJ Cody a thógfaidh an ceann san. Bhí sé siúd i gColáiste Chiaráin anuiridh agus i mbliana tá sé ag dul go dtí Scoil na mBráthar i gCallainn. Halla an Chlampair mar a thug Amhlaoibh Ó Súilleabháin air na chín lae. Seo é Derek Barrett. Ana-lascadh lena bhróig ag Derek agus fachta agus fachta go deas ansan ag Tim McCarthy agus Tim amach leis. Tim ag gluaiseacht. Ana-scóp, an-fhairsinge agus Tim amach go fóill. Ard-ruathar ach droch-chríochnú roimh am. Ní raibh an t-ádh leis. Fear Choláiste Cholmáin, Mainistir Fhear Maí, go bhfuil dhá bhonn sóisir aige, ón Dean Ryan Cup Medals más maith leat, dhá cheann acu aige le Coláiste Cholmáin, Mainistir Fhear Maí, ana-ruathar ach míchruinn ar deireadh. PJ Ryan agus buailte amach go dtí lár na páirce agus Eoin Behan anois agus é ag cosaint ach bainte dhe agus seo é Michael O'Connell. Joe Deane ag rith amach ach tá buaite air istigh sa chúinne ansan aige Andrew Hickey ach imithe uaidh agus deis aige Brian O'Keeffe. Rófhada ar clé aige Brian O'Keeffe. Brian a bhuaigh Cathair na Pingine agus a bheart ag imirt in aghaidh Leoithne ana-lag gaoithe ar fad. Seo é PJ agus é seo ag dul go dtí Scoil na mBráthar i nDurlas Éile. PJ óg más maith leat, Brian. Corcaigh arís agus Tim McCarthy. An ndéanfaidh sé ruathar eile? Sea, déanfaidh sé ruathar uimhir a dó. Buailte go deas aige go dtí Pat Mullaney agus ana-scóp aige Pat chun scór a aimsiú ach ó, buailte go holc aige Pat. Ní bheidh sé sásta leis sin. Tháinig sé siúd ar an bpáirc mar ionadaí in aghaidh Phort Láirge agus in aghaidh na Gaillimhe agus d'imir sé sa chluiche ceannais anuraidh in aghaidh na Gaillimhe ó Mhainistir na Corann agus Corn Uí Fheartaigh nó an Harty Cup buaite acu siúd i gCúige Mumhan i mbliana. Ach seo é PJ Ryan. Ag comhrac do Chill Chainnigh, Michael Hyne, Derek Barrett agus Réamaí Cahill agus seo é Pat Walsh, Pat Walsh róthapaidh dó. É sin déanta go deas aige Paul Hyne thar n-ais go dtí Michael Kavanagh. Michael fan an taobhlíne. Bualadh deas ansan aige Eoin Behan agus buailte amach aige Seán Óg, bhuel, níl, a deir an moltóir, níl, a deir an maor, deir sé gurb é Eoin Behan a chuir amach é. Ana, ana thosaí é Eoin Behan ach é ábhairín mall ag socrú síos go fóill, bhuel, níl foireann Chill Chainnigh socraithe síos i gceart fós, aon scór amháin ach mar sin féin níl siad ach cheithre cúilíní chun deiridh. PJ Cody. Amach go dtí Réamaí. Seo é Réamaí Carroll. An fear a chuir ach tá sí bainte dhó go deas aige Pat Walsh. An-chosaint á dhéanamh aige Pat. Agus an-chomhimirt go dtí Michael O'Connell. Deis aige Michael anois ar scór a aimsiú. Ach arís, rófhada ar thaobh na láimhe clé. Agus cheithre bhabhta go dtí so atá an sliotar curtha ar seachrán aige Corcaigh. Agus iarrachtaí saoráideacha go maith do chaon cheann acu. Agus ní bheidh an Conallach róshásta ar fad leis sin. Ach é sásta go maith is dócha go bhfuil sé in ann imirt. Jimmy Barry Murphy, an Dr Con Ó Murchú agus Tom Cashman agus an rúnaí Frank Murphy ansan. Muintir Chorcaí agus seo é Pat Walsh ach tá buaite ar Phat agus ag rith isteach Tomás Ó Dúda agus an cúl báire ag teacht amach Dónal Óg. PJ Cody sa chliar agus anois seo é Derek Barrett. Agus ana-sheans anois aige Réamaí Cahill ag rith isteach. An bhfaighidh sé á an mí-ádh leis an polla buailte aige agus fachta aige John Dwyer. Seo é John Dwyer, an mí-ádh ansan le Richie Cahill, ana-iarracht. Bhuail sé an polla. Comhimirt dheas aige sna Corcaígh, Pat Mullaney, fan an taobhlíne agus poc sleasa do Chill Chainnigh. Ach ansan an sliotar aige Derek Barrett bainte dhó go gleoite aige Réamaí Cahill agus Réamaí ansan ag iarraidh é a cheansú agus, bhuel, bhuail sé an polla. Ach seo é David Carroll, mac le Ted Carroll, an rúnaí. Agus bhí sé siúd ar Choláiste Chiaráin agus bhí sé ag imirt leis na mionúir anuraidh chomh maith. Fachta go deas ansan ag Michael Hyne, an t-ógánach. Buailte isteach agus ana-sheans anois aige Tomás Ó Dúda, an bhfaighidh sé scór? Ó, an mí-ádh le Tomás, an dearg mhí-ádh leis agus, bhuel, an cúl báire ag teacht amach. Ard-iarracht ansan ó Thomás Ó Dúda. Agus é míshásta an fear, míshásta toisc nár aimsigh sé cúl an ceann san. Tomás Ó Dúda agus ó Cheann Trá, bhuel, ón Mairteanaigh, athair, ach tá sé ag maireachtaint i gCeann Trá, ag múineadh i Scoil na mBráthar sa Daingean, agus Josie Alley ó Laois, a mháthair, a rith isteach an babhta san agus a dhein ana-chosaint do Chorcaigh, Pat Walsh in Éirinn Lae. Ana-iarracht áfach ón údar. Pray, Brendan. Mar sin, poc, 5 mhéadar agus 40, do Chill Chainnigh. Buailte isteach i dtreo na cearnóige aige Michael Kavanagh, an lánchúlaí, agus cé a gheobhaidh í seo? PJ Cody, b'fhéidir? Ní hea. Fachta anois aige Michael O'Connell. An fear lár páirce ansan, Richie Mullaney, imithe uaidh agus fachta aige Brian O'Keeffe. Isteach go dtí Seán O'Farrell, Joe Deane agus Michael Kavanagh. Seo é Joe Deane. Agus, sea, calaois déanta aige Joe Deane, mar sin, poc saor a bheidh ann do Chill Chainnigh. Seo é an tsábháil a dhein Tomás Ó Dúda ag rith isteach, an cúl báire ag rith amach ansan, Dónal Óg Cusack agus ag teacht i gcabhair ar an gcúl báire, Pat Walsh, an sliotar curtha thairis an líne ar seachrán aige. Ach an mí-ádh, an mí-ádh le Cill Chainnigh. An cúl báire tagaithe amach ansan, PJ Ryan. 5 mhéadar is 40 amach óna chúl fhéinig. Tim McCarthy. Agus a d'iarraidh cosaint David Carroll ach fachta amuigh i lár páirce aige Brian O'Keeffe. Agus ana-ghabháil istigh sa chúinne aige Andrew Hickey. Agus bhíos ag caint le Andy Dwyer, gaol do súd a dh'imir le Bleá Cliath agus bhí sé ag rá liom gur imir a athair siúd arís le Cill Chainnigh i 1911, in éineacht le athair críonna, Pat O'Neill, atá ag traenáil foireann Bhleá Cliath a bheidh le Tír Eoghain sa chluiche ceannais. Ar an ndaichead slat ansan, Tim McCarthy. Agus fachta aige Richie Mullaney, ach sáraithe ansan aige Derek Barrett. Isteach sa chúinne go dtí Brian O'Keeffe, seans aige Brian. Brian ag rith isteach. Michael Kavanagh curtha dhe aige. Seo é Brian. Buailte trasna aige Brian agus ana-sheans aige Seán O'Farrell ach sábhálta aige amach istigh. Brian O'Keeffe ag comhrac, Joe Deane. Agus glanta amach i ndeireadh an lae aige Cill Chainnigh agus seo é Mark Dunphy. Ach ag cosaint do Chorcaigh, John O'Dwyer. Buailte trasna na páirce aige Ger Kirwan agus ag rith trasna Paul Hyne agus seo é Brian O'Keeffe. Sáraithe go maith arís aige Andrew Hickey. Andrew go bhfuil, go mbeidh a dheartháir Tom ag imirt leis an bhfoireann fé bhliain agus 20 i nDúglas Éile Dé Domhnaigh seo chugainn. Seo é Derek Barrett. Derek Barrett agus Andrew Hickey. Derek i seilbh an tsliotair do Chorcaigh. Buailte isteach agus Mac Cárthaigh, Tim McCarthy. Seo é Brian O'Keeffe arís, captaen na foirne agus Michael Kavanagh. Agus fachta istigh sa chúinne aige David Carroll. Mac Ted Carroll ach a iarracht sáraithe agus poc sleasa a bheidh ann do Chill Chainnigh. David Carroll ansan ag teacht i gcabhair ar Chill Chainnigh á gcosaint an babhta súd. D'imir sé siúd ar fhoireann mionúir Chill Chainnigh anuraidh chomh maith céanna. Agus seo é duine dos na daoine is óige ar an bpáirc, Michael Kavanagh, 16 bliana d'aois. Deis eile aige Michael, an-chóngarach don líne cúil agus, ó, duine dho ionadaithe Chill, duine dho fhoireann Chill Chainnigh ansan, Seán Millea, gortaithe ach seo é Seán Óg Ó hAilpín, Seán Millea ar an dtalamh ach seo é John Dwyer isteach i dtreo an chúinne agus Andrew Hickey, cosaint go maith istigh sa chúinne, Andrew agus an ceann san, bhuel, seans eile aige ach tá buaite air an t-am so. Imithe amach thairis an dtaobhlíne i ndeireadh an lae agus anois deis againn cóir leighis a chur ar Sheán Millea. Seán Millea athá ar an dtalamh gortaithe anso agus duine dhos na maoir imithe isteach, sin é Seán Millea ansan. Agus a athair siúd Joe Millea, d'imir sé le foireann Chill Chainnigh i 1969 a bhuaigh an chraobh uile-Éireann agus d'imir, d'imir a athair Joe, is dóigh liom, sa chúinne ar thaobh na láimhe deise, uimhir 13. Inniu, uimhir 15 á chaitheamh aige Seán agus imríonn Tracy agus Sinéad, beirt deirféaracha leis, imríonn siadsan camógaí le Cill Chainnigh. Ach seo é Seán agus, bhuel, ionadaí, bhuel, Derek Barrett, ainm siúd, sea, ainm Derek Barrett ag dul i leabhar an mholtóra agus sin é Ted Carroll ansan. mac go bhfuil a mhac David ag imirt, ach seo é Derek Barrett á chur in ainm an mholtóra mar gheall ar an eachtra san idir é féin agus Seán Millea. Derek ó Chóbh Chorcaí agus, bhuel, peileadóir agus iománaí cruthanta é an fear so. An áit chéanna le Sonia O'Sullivan agus seo é Seán agus, bhuel, é cuma shuaite air i láthair na huaire. Croitheadh bainte as agus poc saor a bheidh ann do Chorcaigh, nó poc 5 mhéadar is 40 is dóigh liom a bheidh ann do Chorcaigh, sea, agus Tim McCarthy a thógfaidh an ceann seo. Seo é Tim. Buailte isteach i dtreo an chúil ach rófhada ar dheis. Agus an t-athrú san déanta ag Cill Chainnigh anois, tá Seán Millea tagaithe amach sa líne leatosaigh agus. Bhí sé ag imirt istigh sa chúinne ar dtús ach tá sé sa líne leatosaigh anois agus a d'iarraidh súil a choimeád ar Derek Barrett. Corcaigh ag cosaint go maith. Póilín. Brian O'Keeffe. Ceansaithe go deas aige Brian. Agus ag iarraidh comhrac, Seán O'Farrell. Glanta amach agus an fear lár páirce ansan, Dan Murphy, an Luimníoch, i mBaile an Chollaigh anois. Seo é Dan arís, deis eile aige. Buailte isteach. Brian O'Keeffe. Joe Deane, ana-sheans aige Joe. Cad a dhéanfaidh Joe? Níl a bháide. Cúilín aige Joe. Sea, an tarna cúilín aige Joe Deane. Joe, an lántosach, agus é ana-chruinn ann, é ana-chruinn ón aimsiú. Iománaí sciliúil go maith. PJ Ryan, Cill Chainnigh agus seo é Richie Mullaney agus ag teacht i gcabhair air Réamaí Cahill. Imithe siar go dtí David Carroll anois. Buailte go maith aige David. Tomás Ó Dúda agus Brian Kidney á gceathairt le chéile ach seo é Michael Hyne. Bainte dhe sa chúinne aige Alan Kelleher. Alan Kelleher agus poc taobhlíne gnóthaithe ag Alan Kelleher. Mar a bhíos ag rá, gaol aige le James C. Kelleher, Mhainistir na Corann. Scoil Mhainistir na Corann a chuaigh sé agus sé fhéinig a thógfaidh an poc taobhlíne. Seán Óg Ó hAilpín agus calaois déanta aige ansan ar Michael Hyne. Mar sin, poc saor a bheidh ann do Chill Chainnigh, Réamaí Cahill. An bhfaighidh Réamaí an tarna scór? Aon scór amháin aige Cill Chainnigh go fóill. Réamaí a ghnóthaigh. An bhfaighidh sé an tarna cúilín anois dóibh? Buailte ar seachrán aige Réamaí. Agus sin é an ceathrú ceann aige Cill Chainnigh ar seachrán, 5 cinn go dtí so aige Corcaigh. Seo é Dónal Óg Cusack. PJ Cody, ach ní bhuail sé rófhada í. Michael O'Connell isteach i dtreo an chúinne. Andrew Hickey agus á fhéachaint leis Seán O'Farrell. Fachta aige Seán O'Farrell, buailte go deas aige dtí Pat Mullaney agus calaois déanta ar Phat aige Andrew Hickey a déarfainn. Mar sin, poc saor do Chorcaigh agus Michael O'Connell a thógfaidh an ceann seo, an fear a ghnóthaigh an poc éirice. Pat O'Connor, an moltóir in aice leis. Seo é Michael, deis aige Corcaigh a chur níosa shia chun cinn agus tá san déanta aige. Sé cúilíní breise anois aige Corcaigh ar Chill Chainnigh. Mar sin, Cill Chainnigh i dtaobh leis an aon scór go dtí so ó Réamaí Cahill. Michael O'Connell agus cúl aimsithe aige chomh maith leis an gcúilín, cúl ón bpoc éirice. Buailte trasna aige Michael O'Connell arís isteach ansan idir Seán O'Farrell agus Andrew Hickey. Seán isteach go dtí Joe Deane. Tabharfaidh Joe fé scór, a déarfainn. Go hard. An cúl báire an-chontúirteach ach Brian O'Keeffe istigh ach an-ghabháil aige PJ Ryan. Choimeád sé a shúil go géar ar an gceann san. Derek Barrett agus imithe uaidh. Agus ag teacht i gcabhair ansan air Austin Walsh. An-chóngarach don dtaobhlíne. Ceansaithe aige Brian O'Keeffe agus ábhairín beag ar clé ó Brian O'Keeffe. Mar sin an séú ceann ar seachrán aige Corcaigh go dtí so. An slua ag bailiú isteach anois agus, bhuel, breis atmaisféir, atmaisféar sa chluiche. Derek Barrett agus á fhéachaint ansan leis, Seán Millea. Tomás Ó Dúda agus Brian Kidney agus calaois déanta ar Bhrian Kidney. Mar sin, Pat Walsh a thógfaidh an ceann seo. Duine dos na himreoirí a dh'imir in aghaidh na Gaillimhe anuraidh sa chluiche ceannais agus tá sé leath ama anseo i bPáirc an Chrócaigh. Agus Corcaigh chun cinn ach níl ann ach 2 chúl farasbarr más maith leat. 1-4 ag Corcaigh, aon chúilín amháin ag Cill Chainnigh. Agus na foirne ag tabhairt aghaidh ansan air. Sin é an scór ag leath ama, 1-4 ag Corcaigh, aon chúilín amháin ag Cill Chainnigh. Well, the Cork Minor is comfortably in charge of this final so far at any rate. We'll pick up the story of the second half after the commercial break. Stay with us. Don't just sit there if you want to join the thousands of homes already enjoying the benefits of natural gas. Because time's up for all our great central heating promotions, including 50-50 cashback. Remember, you haven't got a minute to lose. Call 1850 632 632. Because time's up October 31st. Hmm, garlic, cheese, pickled onions. Interesting choice, Commander, considering luscious Eleanor has arrived. What? Hmm. On your mouth guard? Might have. Mac. Oh, all right. McLean's mouthguard has advanced double action formula. Half freshens breath. Other half helps fight plaque bacteria to protect teeth. She's not your intellectual equal, Commander. But you should see her arm wrestle. Double action mouthguard for twice the effect. After eating most meals and snacks, plaque acid can attack teeth for up to 2 hours, which, as your dentist will tell you, increases the risk of decay. But chewing for 20 minutes after eating produces more of your mouth's natural defense, saliva, which is scientifically proven to stop plaque acid attack and strengthen teeth against decay. So chew sugar-free Orbit or Wrigley's Extra, recognized by the World Dental Federation to fight plaque acid and protect against decay. That's what you need of a morning, Cheryl. A bowl of Kellogg's Bran Flakes and a run round the block. What, in those? For a step up to a healthier lifestyle, try Kellogg's Bran Flakes. They have more fibre than most cereals and a wheaty, tasty crunch. Oh. How was your run, love? Well, it had its ups and its downs. Kellogg's Bran Flakes, a step in the right direction. Score extra points at half-time with a quick cheese break. Make more of it with cheese. Excuse me, could I have a Rolo, please? A what? I don't have a Rolo, I'm sorry. Do you mind? No, you can't go down my bag. I just want a Rolo. Rolos. What do you mean you always get them on the bus? Someone who wants Rolos. Cannot give you what I do not have, comprendo? Deliciously soft caramel wrapped in really thick milk chocolate. Well, would you share any of your Rolos? Aye, you leave that alone, boy. Exactly. Neither will I. When you choose Dulux Weathershield, your house will look good and stay protected, year after year. There is no longer lasting exterior paint for moisture resistance and extreme temperature. And because of its UV protection, Dulux Weathershield resists cracking, peeling and fading for longer. So with our Irish weather, no wonder most people choose Dulux Weathershield. Dulux Weathershield. Don't risk anything less. So the scene at Croke Park at half-time in the minor final between Cork and Kilkenny. Cork winning that final on a scoreline of 1-4 to Kilkenny's single point. Well, joining me up here in the presentation box, you've met Ger Hegarty already on the programme, and we're also delighted to welcome today DJ Carey. In fact, we must say congratulations, DJ, because your club won the All-Ireland Sevens in Kilmacud Crokes yesterday evening. That's right, Michael. Yeah, we were delighted with that. Celebrations went on fairly late last night, but it was a big honour for the club and the first time the Kilkenny team won a Sevens, so we're delighted. Well, it might have been a good day for Kilkenny yesterday in the Sevens, but Ger Hegarty, not so for their minors here today. Cork well in command. Cork are very much in command, Michael, but I don't know, will Tom Cashman and Jim Barry Murphy be happy at half-time because they're only six points up after totally dominating the first half. I mean, we said before the game that they're physically a very strong side, and that's basically the way it has worked out. Their half-backs in particular have totally dominated the game, and John Dwyer in particular. They've delivered the perfect supply of ball, a very fast, low ball into the forwards. Forwards are winning the ball, but unfortunately, I think they've driven about eight or nine wides in this first half. So I don't know, will they be too happy with only six-point you know, advantage at half-time? An important incident as we've just been watching there in the first half was the penalty, and a deserved penalty, I think, has to be said. There's no doubt that it was a penalty. Actually, that was early in the game. Cork had the perfect start. They had 1-1 registered very, very early in the game, and you know, it settled them down quickly, and the nerves were just whipped away at that stage. The penalty came along. It was a free. There was no doubt that it was a penalty, and Michael O'Connell stood up and actually we thought it was saved there early, but kind of lost it there at the last second. The goalkeeper, who had a very, very good first half, he just stopped it and kind of lost it, and then it went, and that's very much settled Cork, and they totally dominated the first half from there. DJ, having looked at the penalty again, as you saw there, the defender's got a touch on it, but not enough to keep it away. In actual fact, Kilkenny could have been in deeper trouble, but for a very good save from your goalkeeper in that first half. That's right, Michael. PJ Ryan, he was really left from a point-blank position, really. The ball is coming through here, is played in. A great job and a brilliant save, because on a day like today, all these players and the senior players as well would have played with a real dry ball, and today with a very wet ball. That's an excellent save. He positioned himself very well, and Kilkenny actually cleared that ball. And they could have been a lot further behind, but at the moment they're still well in the game, although the Cork seem to be very much on top. But you were saying to me that you had worries that this team just maybe physically weren't strong enough. Yeah, well, I saw Cork playing earlier on in the Munster Championship, and they looked very, very strong. And Kilkenny, while they came through a good Leinster campaign, they didn't look as strong as Cork. And on a day like today, especially at minor level, the strength of the Cork team might actually come through, you know. But we're hoping that Kilkenny can turn it. There's a little bit of a breeze out there, and I think Kilkenny will be playing with it. And on a wet and heavy ball, that can count for an awful lot. Well, DJ, down on the pitch at the moment, the skills competition, as we see here, of course, is traditionally part of Big Day now at Croke Park in semi-finals and finals, and as you can see, it's in full flight. The girls down here on the near side to us, and the boys from the national schools all over Ireland up the other end of the pitch. And although they're in the colours of Clare and Offaly, as we've often said to you here before, these young players, in fact, come from all over the country, all 32 counties of Ireland. Well, referring to the senior match between Offaly and Clare, news of the senior game now from Tony O'Donoghue and Marty Morrissey. Let's go to Marty Morrissey first. Thank you very much, Michael. Well, I can tell you that the Clare hurling team went to the international airport. And Cork back out into the field for the second half. That's the trophy that they're playing for. They have a half an hour to decide the issue. Let's go back again to Micheál. Go raibh maith agat, Michael, agus b'in é an corn, Corn Scéala Éireann. Ní dóigh liom go bhfuil aon athrú ar na foirne. Foireann Fan Larkin agus foireann Jimmy Barry Murphy á sheachaint le chéile anseo do Scéala Éireann agus dar ndóigh iad seo agus Tiobraid Árann na foirne is mó atá chun tosaigh sna mionúir. Láthair na huaire, na Corcaígh in uachtar agus tús curtha leis an tarna leath. Corcaigh ag dul ar an ionsaí, buailte isteach go dtí Brian O'Keeffe ach tá buailte istigh aige Paul Hyne air. Paul Hyne an-chóngarach don dtaobhlíne agus poc sleasa a bheidh ann do Chorcaigh. Derek Barrett rite siar chun an ceann seo a thógaint do Chorcaigh. Derek a bhí ina ionadaí anuraidh agus a imríonn peil agus iománaíocht le mionúir Chorcaí, bhuel, buadh ar na peileadóirí níos túisce in aghaidh Thiobraid Árann. Lár páirce, Richie Mullaney do Chill Chainnigh. Beidh sé ag iarraidh feabhas a chur ar an scéal. Níl aimsithe acu ach cúilín amháin sa chéad leath agus ní dóigh liom go róshásta a bheadh leithéidí Fan Larkin leis sin ag leath ama. Mar sin, iarracht níos fearr ó Chill Chainnigh b'fhéidir sa tarna leath. Richie Mullally ó Choláiste na Dea-Chomhairle. D'imir sé peil agus iománaíocht leo agus seo é dhá chraobh Laighean le Coláiste na Dea-Chomhairle i mbliana. Isteach i dtreo na cearnóige, Réamaí Cahill, seo é Tomás Ó Dúda agus á dheachaint leis Brian Kidney, an Dúdach, ag iarraidh an sliotar a cheansú agus Réamaí Cahill an-chóngarach don líne, ceansaithe go deas aige Réamaí, Brian Kidney curtha dhe aige. Seo iad Cill Chainnigh ar an ionsaí ach Seán Óg Ó hAilpín, fear an-láidir ar fad, ag teacht amach agus beirt triúr curtha dhe aige. agus buailte aige trasna go dtí Michael O'Connell. Ceansaithe aige Michael agus, bhuel, an-scóp aige leath-tosaithe Chorcaí sa chéad leath agus tosnú maith sa tarna leath. Seán O'Farrell agus Andrew Hickey. Seo é Seán O'Farrell ach é sleamhnaithe. Agus Pat Mullaney a d'iarraidh teacht i gcabhair air. PJ Cody ansan do Chill Chainnigh chomh maith. Seo é PJ. Buailte thairis an dtaobhlíne ag PJ Cody. Mar sin, poc sleasa a bheidh ann do Austin Walsh. Seo é Austin. Ceann gearr go dtína chomhleacaí, Dan Murphy, agus cúilín aige Dan Murphy, an Luimníoch a d'imir in aghaidh Chorcaí anuraidh agus atá ag imirt le Corcaigh ó chuaigh a mhuintir go dtí Baile an Chollaigh. Mar sin, an chéad scór aige Corcaigh arís sa tarna leath mar a bhí sa chéad leath. Agus anois 7 gcúilíní eatarthu. An ceann san curtha go deas thairis an dtrasnán aige agus anois seo é PJ Ryan. Agus muintir Chorcaí ansan, Tom Cashman agus na roghnóirí. David Carroll imithe uaidh. Agus do Chorcaigh ansan, Pat Mullaney buailte isteach agus seo é Brian O'Keeffe. Brian fós ag comhrac. Bhuel, é sleamhain go maith agus lánchúlaí Chill Chainnigh ansan, Seán Dowling, glanta amach thairis an dtaobhlíne aige Seán. Bhuel, níl an chluiche róspridiúil ar fad go dtí so. Bhí an chéad leath neamhanamúil a dhóthaint ar shlí do chluiche ceannais agus anois seo chugainn Dan Murphy babhta amháin eile. Fuair sé cúilín deas ó chianaibh. Buailte isteach i lár slí go dtí Austin Walsh. Tabharfaidh Austin fé scór agus cúilín deas aige Austin Walsh. Bhuel, má bhí an chéad leath neamhanamúil, ní ar Chorcaigh atá an locht. Corcaigh ag imirt go maith agus Austin Walsh ansan a dh'aimsigh an ceann san, an fear lár páirce tar éis don phoc taobhlíne a dh'fháil ó Dan Murphy agus sin é ansan Austin a bhualadh an sliotar thairis an dtrasnán. Ana-thús aige Corcaigh arís leis an tarna leath. Solas an lae á chur acu idir iad féin agus Cill Chainnigh i láthair na huaire. An bhfaighidh Cill Chainnigh cúl? Bheadh sé ag teastáilt anois uathu. Seo é Dan Murphy. Ceann mór fada. Joe Deane ag rith amach. Fan talún agus sáraithe istigh aige Michael Kavanagh. Seán Óg Ó hAilpín ag éirí go hard. Sliotar buailte trasna ansan aige Seán Millea isteach go dtí Réamaí Cahill. Agus poc saor atá ann do Chorcaigh. Mar sin, níl an dul chun cinn ba mhaith leo a dhéanamh fós déanta ag tosaithe Chill Chainnigh. Pat Walsh an-chóngarach don dtaobhlíne agus ceansaithe aige Seán O'Farrell. Ach seo é Andrew Hickey. An-chosaint á dhéanamh ag Andrew istigh sa chúinne agus anois poc sleasa do Chorcaigh. Austin Walsh an fear a fuair an cúilín deireanach do Chorcaigh leis an bpoc taobhlíne. PJ Cody agus Andrew Hickey, sin é Andrew Hickey, buailte aige siúd go dtí Richie Mullally, fan na taobhlíne, Réamaí Cahill, níor bhuail sé an ceann san, agus seo é John O'Dwyer do Chorcaigh go dtí Austin Walsh, go dtí ina chomhleacaí Dan Murphy, ceann mór fada, ceann contúrach i dtreo na cearnóige. Ach buailte amach ansan aige Seán Dowling agus fachta anois aige Brian O'Keeffe. Agus é curtha amach, sea, poc 5 mhéadar agus 3 fichid gnóthaithe aige Brian O'Keeffe do Chorcaigh. Mar sin, deis aige Corcaigh agus deis aige Michael O'Connell ar an mbearna a mhéadú. Bearna mhór idir na foirne ach mar sin féin, bhuel, tá's againn go bhfuil ag teacht aniar i gCill Chainnigh. An ndéanfaidh siad inniu é, sin scéal eile. Michael O'Connell i dtreo na cearnóige, Joe Deane lena chamán, cúl aige Joe Deane! Agus, bhuel, déarfainn gurb in é é, an cúl báire, PJ Ryan agus é ag rá go raibh sé sa chearnóig, ní dóigh liom go raibh. An ceann san buailte isteach i dtreo na cearnóige, poc 5 mhéadar agus 3 fichid agus anois Corcaigh imithe go mór chun cinn, ag éirí in airde ansan lena chamán, Joe Deane, agus á bhualadh isteach an líontán. Cúl ana-thábhachtach do Chorcaigh. Sin é ansan é, an lánchúlaí agus á fhéachaint leis, Seán Dowling agus Joe Deane, Joe ag bualadh an tsliotair isteach an líontán. Agus anois tá cúl agus dhá chúilín aimsithe aige Joe Deane go dtí so. Poc sleasa do Chill Chainnigh agus, bhuel, comhrac ana-mhór le déanamh acu agus ionadaí a déarfainn ar tí teacht ar an bpáirc aige Cill Chainnigh. Shane Lanigan, b'fhéidir, níl fhios agam, bhí sé siúd ag imirt cheana acu mar lántosach, b'fhéidir, nó ní hea, ach déarfainn gurb é John Dray, John Dray atá ann. Sliotar agus seans anois ansan, an bhfaighidh Seán Mulea scór? Buailte go dtí Tomás Ó Dúda. Tomás tugtha chun talún ach an imirt ag dul ar aghaidh. Cill Chainnigh agus, bhuel, níl aon ní, sea, tá poc saor gnóthaithe aige Cill Chainnigh. Mar sin, deis aige Cill Chainnigh, an dtabharfaidh siad fé chúl, sin ceist. Mar bheadh cúl uathu, tá siad go mór chun deiridh. Agus cím Michael Gordon, beirt ionadaithe, Michael Gordon agus John Dray ar tí teacht ar an bpáirc dóibh, b'fhéidir. Agus cad a dhéanfaidh Réamaí Cahill? An dtabharfaidh sé fé chúl? Tá cúigear istigh sa chúl, Réamaí Cahill, b'fhéidir go ndéanfadh. Seo é Réamaí, an t-aon duine go bhfuil scór fachta aige go dtí so do Chill Chainnigh. Réamaí ag cromadh síos, tabharfaidh sé fé chúl agus sábhálta istigh ag an gcúl báire, Dónal Óg Cusack. Ana-shábháil aige Dónal Óg. Mar sin, Cill Chainnigh ar thóir an chúil, an sliotar buailte isteach, istigh ansan, sea, an cúl báire agus Dónal Óg Cusack agus an ceann san curtha thairis an líne aige, poc 5 mhéadar agus 3 fichid do Chill Chainnigh. Sin é é, Dónal Óg a dhein an tsábháil agus anois an t-ógánach, Michael Kavanagh, do Chill Chainnigh. Iarracht eile a déarfainn ar léigear a dhéanamh ar chúl Chorcaí ach seo é Seán Óg Ó hAilpín, fear ana-láidir, amach go dtí Tim McCarthy thar an ndaichead slat. Ceansaithe go deas aige Tim. Joe Deane ag ligint léi imeacht isteach, an bhfaighidh an cúl báire, PJ Ryan, róthapaidh ansan do Brian O'Keeffe. PJ Ryan fós fé bhrú aige Brian O'Keeffe, PJ fós agus é sin déanta go maith aige PJ. PJ Cody a déarfainn ag tarrac ar an sliotar ach fachta aige Seán Óg Ó hAilpín. Agus iarracht Dan Murphy stopaithe agus do Chill Chainnigh ansan, Richie Mullally. Seo é Seán Óg. Seán Óg ana-láidir, ana-bholcán fir. Buailte isteach aige go dtí Pat Mullaney. Joe Deane agus Seán Dowling imithe ó lán an bheirt acu agus do Chill Chainnigh anois David Carroll. Seo é David agus dúlathar do súd a bheith go maith trasna ansan go dtí Paul Hyne agus ag cúlú siar do Chorcaigh Pat Walsh. Ana-chosantóir é Pat agus ana-iománaíocht imeartha aige feadh na bliana mar a bhí Brendan Larkin, duine de na roghnóirí, ag rá liom. Fachta istigh ansan aige Michael Hyne, buailte trasna agus ag cosaint do Chorcaigh, John Dwyer. Ach bainte dhe áfach aige Ger Kirwan agus seo é Tomás Ó Dúda. Tomás Ó Dúda go deas ansan go dtí Réamaí Cahill. Cad a dhéanfaidh Réamaí? Thar n-ais go dtí an Dúdach. Seo é Tomás Ó Dúda. Ach Dónal Óg Cusack arís fachta go deas aige. Agus imeacht leis ag cos in airde, Michael O'Connell. Ana-luas ann agus ana-ruathar, ana-chuid ruathair déanta sa chéad leath aige. Ag troid ansan, Pat Mullaney agus seo é PJ Cody do Chill Chainnigh. PJ. Derek Barrett do Chorcaigh. Ceann mór fada. Agus fachta ana-dheas ansan agus an bhfuil scór fachta aige? Is dóigh liom go bhfuil, sea, scór fachta ansan aige Seán Ó Fearghail. Seán Ó Fearghail go raibh clogad bán á chaitheamh aige go dtí so ach tá an clogad bainte dhe anois aige. Sin é Seán Ó Fearghail agus anois, bhuel, ana-bhearna ar fad idir Chorcaigh agus Cill Chainnigh. Agus is aisteach cé méid ama atá imithe anois, bhuel, má chuireann tú an clog ar fad le chéile, is dóigh liom go bhfuil John Dray ar tí teacht ar an bpáirc, sea, John Dray tagtha ar an bpáirc do Chill Chainnigh agus ag imeacht don bpáirc Ger Kirwan. Sea, John Dray tagtha ar an bpáirc agus Ger Kirwan imithe don bpáirc. Ach b'fhéidir go bhfuil sé ábhairín déanach aige Fan Larkin a bheith ag déanamh athraithe anois, b'fhéidir eile ná fuil. PJ Cody, ach seo é Seán Óg Ó hAilpín. Buailte aige isteach go dtí Seán Ó Fearghail. Seo é Seán a fuair an cúilín ó chianaibh. Sáraithe an babhta san aige Michael Kavanagh ach deis eile aige Seán. Seo é Seán, ana-dhainséarach a rith trasna agus, bhuel, ana-bheartaíocht déanta aige Mark Dunphy. Ach calaois déanta aige Mark Dunphy ansan. Bhí Seán ag rith isteach agus déarfainn gur cúl a bhí uaidh. Ach Pat O'Connor díreach san áit cheart. Agus deis eile anois aige Michael O'Connell ar scór a dh'aimsiú do Chorcaigh. Buailte aige Michael agus cúilín eile do Chorcaigh. Corcaigh agus gach aon chomhartha, bhuel, tá ón gcéad chúig neomataí fiú amháin, gur leo, gurb iad a bhuafaidh Corn Scéala Éireann. Iad ag imirt an-mhaith. D'imríodar ar fheabhas sna cluichí i mbliana chomh maith agus sin iad ansan iad, Tom Cashman agus Jimmy Barry Murphy agus, bhuel, ard-iománaithe agus ard-pheileadóir ab ea Jimmy chomh maith agus anois agus ana-bheartaíocht á dhéanamh acu leis an nglúin óg le dó nó trí de bhlianaibh as a chéile. Cúl agus dhá chúilín go dtí so aige Michael O'Connell díreach mar athá aige Joe Deane. Na Corcaígh ana-shásta ar fad lena gcuid imeartha. Pat Walsh agus é imithe amach de dhroim a uchta. Mar sin, poc sleasa do Chill Chainnigh agus David Carroll a ndéanfaidh sé iarracht an ceann so a chur isteach an chearnóig. 45 méadar fé bhun an ardáin nua agus na sluaite ag bailiú isteach ar an bpáirc anso i gcónaí. David Carroll agus, bhuel, níl an ceann san, Derek Barrett ag cosaint do Chorcaigh buailte rófhada aige. Seo é Derek agus iarracht Derek imithe thairis an dtaobhlíne chomh maith. An pháirc ábhairín sleamhain agus níl sé chomh cliste sin do ghreim a choimeád. Agus seo é David Carroll babhta amháin eile. Agus is dócha gur bhreá le Ted, a athair, dá mbeadh an lá le Cill Chainnigh ach níl a chuma san orthu i láthair na huaire. David i dtreo na cearnóige agus sáraithe aige John Dwyer agus fachta aige Pat Walsh. Agus mar sin, deis eile do Chill Chainnigh. Agus sin iad an slua anois agus iad, bhuel, slua maith go leor anois i láthair na huaire ann, seachas mar a bhí i dtosach na himeartha. Agus an bháisteach ag glanadh, an lá ag éirí do chluiche ceannais na hÉireann agus deis aige Cill Chainnigh, poc saor gnóthaithe aige Cill Chainnigh. Bhuel, ní cuimhin liom aon fhoireann ó Chill Chainnigh ná raibh acu ach cúilín amháin sa chéad leath agus gan aon scór fós sa tarna leath acu leis na blianta fada anso i gcluiche ceannais i bPáirc an Chrócaigh. Ach sin é atá ag titim amach inniu. Anois, Réamaí Cahill, an t-aon duine go bhfuil scór aimsithe go dtí so aige dhóibh, an bhfaighidh sé an tarna scór? Buailte aige Réamaí ar seachrán agus é sin déanta aige Cill Chainnigh don gcúigiú babhta ar fad. Mar sin, níl aon chuma ar Chill Chainnigh i láthair na huaire go bhfuil siad go bhfuil teacht aniar i ndán dóibh. Na Corcaígh ina máistrí ó cheann ceann na páirce. Dónal Óg, fear a dhein sábháil mhaith mar a dhein PJ Ryan do Chill Chainnigh chomh maith sa chéad leath. Déanta aige Dónal sa tarna leath agus seo é Tim McCarthy ag rith isteach. Tim ag tabhairt fé scór ach rófhada ar clé. An seachtú babhta aige Corcaigh, ní mór atá eatarthu mar le an sliotar a chur ar seachrán. Aon bhabhta amháin a déarfainn. 7-6 agus, bhuel, 7-6 a bhí eatarthu go dtí so ó thaobh imirt in aghaidh a chéile. Seacht mbua aige Corcaigh go dtí so, sé bhua aige Cill Chainnigh. Cuma air anois go mbeidh an t-ochtú bua aige Corcaigh ina gcoinne. Ana-fharasbarr ar fad acu, 13 cinn de chúilíní i láthair na huaire agus iad ag imirt ar fheabhas ó cheann ceann na páirce. Sin é John Dwyer agus PJ Cody a thógfaidh an poc taobhlíne. Ní hea, ach an Corcaíoch a chirte dhom a rá, John Dwyer féin, Dan Murphy anois. John leacaithe ansan aige PJ Cody agus seo é Dan Murphy. I dtreo na cearnóige agus fachta arís ansan aige Seán O'Farrell agus iarracht sábháltha agus seo é Brian O'Keeffe. PJ Cody d'iarraidh é a stop. Ryan trasna an chúil agus ag teacht amach léi ansan Paul Hyne ach Paul, Tim McCarthy agus, bhuel, aon lámh amháin a bhí ag Tim ar an gcamán an babhta san. Ach Corcaigh go mór in uachtar i láthair na huaire, John Dwyer ag cosaint dóibh i láthair na huaire agus iad ar a dtoil féin anois mar sin. An bhfaighidh John Dray an t-ionadaí scór? John Dray i dtreo Dhónaill Óig agus Tomás Ó Dúda ag rith isteach ach ceansaithe go deas arís aige Dónal. Is deas nach mbeadh sé shúil ar an sliotar. Tomás Ó Dúda ag rith isteach ach súil ag teabhac coinnithe aige Dónal Óg ar an sliotar. Agus seo é Dan Murphy. Bhuel, Corcaigh agus rith an ráis leo ó cheann ceann na páirce. Andrew Hickey, fear eile go bhfuil an clogad caite dhe aige agus, bhuel, Joe Deane a d'iarraidh an bheart a dhéanamh ach Seán Dowling ró-aibidh don bhabhta san. PJ Ryan go lár na páirce. John Dray. Isteach anois agus deis anois aige Michael Hyne. Seo é an t-ógánach, 16 mbliana d'aois, Seán Óg Ó hAilpín a gheabhaidh aniar. Michael Hyne, an dtabharfaidh sé pointe dhó aige Seán Óg Ó hAilpín. Teacht i gcabhair ar Tomás Ó Dúda. Cosanta go deas ansan aige Tomás Ó Dúda agus thairis an líne ar seachrán. Bhuel, féach air seo anois, an Dónal Óg, ard-shúil ar fad coinnithe aige ar an sliotar. Tomás Ó Dúda ag rith isteach ach gafa go gleoite ar fad aige Dónal Óg. Ard-shábháil. An-chreidiúint ag dul dó as an iarracht san. Dónal Óg i lár na páirce. David Carroll ag comhrac ach fachta anois aige Brian O'Keeffe go dtí Pat Mullaney. Seo é Pat ag rith isteach. Beirt timpeall air ach Pat ag rith fós. Ceansaithe go deas ansan Andrew Hickey. D'iarraidh an sliotar a bhualadh amach. Seán O'Farrell agus fachta anois aige Michael Kavanagh. Michael go dtí PJ Cody. PJ ag teacht leis. Bhuel, ní raibh an iarracht rófhada ach í imithe i bhfearas agus fachta ansan aige Michael Hyne ach imithe uaidh agus seo é Dan Murphy. Thar n-ais go dtí Seán Óg Ó hAilpín ach calaois déanta ar Dan Murphy agus poc saor gnóthaithe aige Dan do Chorcaigh. Bhuel, le Luimneach a bheadh an fear so ag imirt mura mbeadh gur athraigh a mhuintir go Baile an Chollaigh agus ana-chúilín aimsithe aige do Chorcaigh. Mura mbeadh gur athraigh a mhuintir agus a theaghlach go dtí Baile an Chollaigh níos túisce i mbliana agus bheartaigh sé imirt le Corcaigh agus ana-rogha déanta aige, cuma air go mbeidh Craobh Uile-Éireann ina ghlaic aige sara mbeidh an lá so istigh. PJ Ryan. Bhuel, is deacair a chreidiúint go bhfuil an oiread san ama imithe agus nach bhfuil aimsithe ag Cill Chainnigh ach aon chúilín amháin go fóill. Bhí iarracht den mí-ádh leo sa chéad leath, iarracht den mí-ádh le Tomás Ó Dúda ina iarracht cúl a fháil in aghaidh Dhónaill Óig sa chéad leath nuair a bhuaileadar an polla ach sin é ansan Mac Uí Chearúil, David buailte aige siúd agus Corcaigh ar a dtoil féin, Pat Mullaney, Seán O'Farrell. Seo é Seán agus é ag iarraidh Michael Kavanagh a chur dó, nó an lánchúlaí ba chirte dhom a rá, Seán Dowling, agus calaois déanta aige Seán Dowling ar Sheán O'Farrell. Seán O'Farrell anois ag imirt b'fhéidir mar lántosach, a déarfainn, agus Joe Deane imithe isteach sa chúinne, a déarfainn. Sin é ansan Seán Dowling agus deis anois aige Michael O'Connell, 1-2 go dtí so. An ndéanfaidh sé 1-3 dho aige fhéinig? Sea, 1-3 go dtí so aige Michael O'Connell. Ná haon chomóradh gur ag imeacht chun cinn ar Thiobraid Árann agus ar Chill Chainnigh a bheidh siad ó thaobh na gcraobhanna agus Michael Gordon anois ag teacht ar an bpáirc do Chill Chainnigh, ionadaí, ionadaí Michael Gordon tagaithe ar an bpáirc, sin é é do Chill Chainnigh agus a beidh. Cé atá, níl fhios agam cé, ab é Eoin Behan, b'fhéidir, atá imithe i dtreo an taobh líne. Sea, Eoin Behan a déarfainn imithe i dtreo an taobhlíne. Tim McCarthy do Chorcaigh, fan na talún, isteach go dtí Brian O'Keeffe agus Andrew Hickey, seo é Brian O'Keeffe, Andrew Hickey, calaois déanta aige Brian, sciobtha den dtalamh ansan aige agus mar sin, poc saor do Chill Chainnigh. Beirt ionadaithe ar an bpáirc go dtí so ag Cill Chainnigh, John Dray agus anois Michael Gordon. Ach na Corcaígh, Brian O'Keeffe ansan an captaen, ana-shásta leis féin. Richard Mullany buailte isteach aige siúd sa chúinne. Seo é John O'Dwyer trasna anois go dtí Alan Kelleher. Tim McCarthy agus Michael O'Connell. Ana-chuid gluaiseachtaí déanta aige Michael go dtí Joe Deane. Comhimirt dheas ós na Corcaígh ach sáraithe go deas. Deis eile aige Seán O'Farrell. Ryan O'Keeffe agus Joe Deane ag rith isteach. Ana-dhainséarach Joe fós ach sáraithe istigh aige PJ Ryan. PJ agus PJ ar an dtalamh. Joe Deane ag cur brú air. É sin déanta go maith aige amach go dtí Paul Hyne. Seo é Paul. Ach Corcaigh fós ar an ionsaí i dtreo na cearnóige agus cúl, bhuel cúl, ní hea, ní hea, ní hea, bhíodar istigh sa chearnóig. Bhíodar istigh sa chearnóig, mar sin poc saor a bheidh ann do Chill Chainnigh. An sliotar buailte i dtreo na cearnóige, sleamhnaithe isteach, sin é ansan é, an sliotar buailte go hard isteach i dtreo an chúil ach bhí, sea, bhí Joe Deane istigh sa chearnóig, níl aon amhras mar gheall air. Deis eile againn é sin a fheiscint, an sliotar ag tuirlingt i dtreo na cearnóige, Joe Deane istigh sa chearnóig agus an ceann san imithe isteach ach mar sin poc amach do Chill Chainnigh. Ach Corcaigh go bhfuil rith an ráis ar fad leo i láthair na huaire agus seo é Seán Óg Ó hAilpín, triúr timpeall air, cad a dhéanfaidh sé an babhta seo? Thar n-ais ansan go dtí Alan Kelleher, Alan go dtí Brian O'Keeffe. Captaen na foirne, an fear a ghnóthaigh an poc éirice i bhfíorthosach na himeartha agus deis eile aige PJ Ryan, sea, é sin déanta go maith aige PJ. Ceansaithe go deas. PJ Cody agus á dheachaint leis Austin Walsh agus an t-ionadaí Michael Gordon. Isteach i dtreo na cearnóige, Derek Barrett agus seo é John Dray. An bhfaighidh John scór? Ní bhfaighidh. Anois ar comhtharrac atá siad ó thaobh an sliotar a chur ar seachrán. 7 mbabhta agus Adrian Coughlan ag teacht ar an bpáirc do Chorcaigh. Adrian Coughlan tagaithe ar an bpáirc dóibh agus ag imeacht den bpáirc Pat Mullany. Ach tá a ndóthain déanta ag Corcaigh chun an chluiche so a bhuachtaint gan aon agó in aon chor. Agus, bhuel, deis anois aige Adrian Coughlan agus gaol é Adrian do UD Coughlan, UD, dar ndóigh, a thuill an oiread san clú agus cáil do Chorcaigh, gaol, gaol é Adrian ón gCarraig Dhubh, Adrian. Pat Austin, ní hea, Pat Walsh. Agus sáraithe i lár páirce ag Richard Mullany, Mullally ba chirte dhom a rá, agus sin é Alan Kelleher agus poc taobh líne do Chill Chainnigh an babhta seo Michael Gordon nó PJ Cody, PJ Cody. Seo é PJ Cody ach sáraithe ag Austin Walsh. Fachta anois aige Michael Hyne. Tarna deis aige Michael. Bhuel, beidh 2 bhliain eile aige Michael leis na mionúir. Tomás Ó Dúda. Cill Mhic an Domhnaigh atá a athair buailte isteach i dtreo na cearnóige. An bhfaighidh siad scór? Réamaí Cahill agus iarracht sáraithe agus cúl in dheireadh an lae aimsithe istigh sa chúinne ansan aige Seán Millea, déarfainn. Sea, Seán Millea do Chill Chainnigh. Bhuel, is fada a bhí an cúl san ag teastáil uathu. An-chreidiúint ag dul do Thomás Ó Dúda a dh'aimsigh an ceann san agus a bhuail go deas é i dtreo an chúil. Buailte aige Tomás Ó Dúda, Réamaí Cahill ag bualadh an tsliotair ansan agus i ndeireadh an lae Seán Millea, mac do Joe Millea a bhuaigh Craobh Uile-Éireann le Cill Chainnigh i 69. An sliotar tagaithe trasna an chúil ansan ó Thomás Ó Dúda go dtí Réamaí Cahill agus Réamaí Cahill ansan go dtí Seán Millea agus Seán Millea imithe isteach ansan de dhroim bróige Alan Kelleher. Mar sin, tá cúl aige Cill Chainnigh ach é ana-dhéanach ar fad sa chluiche agus i dtosach na himeartha a bheadh sé sin ag teastáil uathu. Cheithre neomataí ó dheireadh a fuaireadar, mar sin an tarna scór, cé chreidfeadh é, gan ag Cill Chainnigh ach 2 scór go dtí so. Na Corcaígh ar a dtoil féin ó cheann ceann na páirce, Joe Deane, sea, ceansaithe go deas aige Joe. Fachta istigh ag an lánchúlaí ansan, Seán Dowling. Ach imithe uaidh. Ag teacht i gcabhair air, Mark Dunphy. Seo é Mark agus iarracht sáraithe ansan ag Adrian Coughlan. Lena bhróig. Bhuel, beirt ó Chill Chainnigh ansan le chéile ach fachta anois ag an ógánach Michael Kavanagh. Go deas go dtí Richie Mullally. Richie fan talún. Seo é Réamaí Cahill ag comhrac le Alan Kelleher. Réamaí chun tosaigh air. An ceann san buailte aige go dtí Michael Gordon agus Michael ag rith isteach. An bhfaighidh siad an tarna cúl? Calaois déanta ag John Dwyer ansan ar Mhichael Gordon. Mar sin, poc saor do Réamaí Cahill agus níl aon amhras orm ná go mbuailfidh sé an ceann sa i dtreo na cearnóige agus cúl eile atá uathu, cinnte. Seo é Réamaí. An polla, an mí-ádh leis PJ Cody, sáraithe go deas arís ansan ag Dónal Óg. Agus fachta ag Dan Murphy. Dan fan an taobh líne, Tim McCarthy agus Mark Dunphy. Agus poc taobh líne do Chorcaigh. Agus Dara Cott ag teacht ar an bpáirc chomh maith. Sea, bhí sé seo ag imirt leo ní ba thúisce sa chraobhchomórtas agus deis á thabhairt acu anois do agus ag imeacht den bpáirc John Dwyer. John Dwyer imithe den bpáirc agus Dara agus deis eile againn anseo an tsábháil a dhein Dónal Óg a fheiscint, an ceann san buailte isteach ina threo, ceansaithe go deas aige agus glanta amach. Dan Murphy. Agus an fear lár páirce, Richard Mullally, ana ruathar anois á dhéanamh aige Richard. Richard fós i seilbh an tsliotair. Agus an ceann san buailte go gleoite aige agus thairis an dtrasnán, ana chúilín aige Richard Mullally. Sé an trua nár dhein Cill Chainnigh é sin i dtosach na himeartha, ní ba mhinicí, mar tá siad go mór chun deiridh i gcluiche athá ana aontaobhach agus leataobhach. Ach ruathar deas déanta ansan ag an bhfear lár páirce, Richie Mullally, a d'imir peil agus iománaíocht le Coláiste na Deachomhairle. Agus seo é Michael Kavanagh, an t-ógánach. Dara Cott agus deis aige an chéad cheann ach fachta aige Seán Óg Ó hAilpín. Isteach go dtí Brian O'Keeffe. É féin agus Andrew Hickey. Seo é Andrew Hickey go mbeidh a dhriotháir Tom ag imirt in aghaidh Thiobraid Árann Dé Domhnaigh seo chugainn in Durlas Éile. Dan Murphy ag comhrac ansan ach rómhaith dhó an babhta so David Carroll. David go dtí John Dray. John fan na talún go dtí Tomás Ó Dúda. Stopaithe go deas ansan ach go calaoiseach agus poc saor a bheidh ann do Chorcaigh. Sin é Derek Barrett agus Tomás Ó Dúda cúlaithe siar uaidh agus sin é an t-ionadaí John Dray. An ceann san buailte aige Pat Walsh isteach go dtí Joe Deane. Ógánach ógánach ana-chumasach, ana-dhainséarach ach rófhada ar thaobh na láimhe deise agus gan ach leathneoimait nó mar sin fágtha agus gan aon rómhoill anois beidh greim á dh'fháilt aige Brian O'Keeffe ón gCarraig Dhubh ar Chorn Scéala Éireann. Iad sna soicindí deireanacha. Seo é PJ Ryan. Mac do PJ. An sliotar buailte go lár páirce aige. Mac do PJ a bhí ag imirt sna seachtóidí. Agus an fheadóg séidte agus Craobh na hÉireann buaite ag Corcaigh. Buaite go slachtmhar acu. Buaite gan aon agó in aon chor acu. Agus iad ana-shásta ar fad leo féin tar éis díomua na bliana anuraidh. Sin é Seán Óg Ó hAilpín ó Oileáin Fiji, a mháthair siúd, agus Gaolainn bhlasta aige Seán Óg. Agus muintir Chorcaí ana-shásta ar fad ansan leo féin agus é ag athrú a gheansaithe ansan le Michael Hyne, duine dhos na daoine is óige ar an bpáirc agus ó Chill Chainnigh agus é ag croitheadh láimhe ansan le Richie Mullally, na Corcaígh agus iad ana-shásta ar fad leo féin. Sin é ansan Pat Mullaney, iad uile go léir go bhfuil Corn Scéala Éireann á thabhairt babhta amháin eile cois Laoi acu. Agus an captaen, Brian O'Keeffe, ar tí teacht aníos na céimeanna anso, sin é an Luimníoch Dan Murphy agus ábhairín fola leis, agus ag teacht aníos na céimeanna anso chun Corn Scéala Éireann breith isteach ina ghlac air, Brian O'Keeffe ag teacht aníos ina aonar, an chuid eile den bhfoireann amuigh ar an bpáirc. Agus mar sin, ar aghaidh chugatsa, Marty Morrissey. ar an bpáirc anseo anois. Mar a deireadh Jimín Mháire Thaidhg fadó, mar gheall ar an gcíste mhilis, bhí dúil mhallaithe ag fhoireann Chorcaí chun an corn seo a bhua inniu. Do bhíodar ró. Do fuaireadar an bua go héasca mar bhíodar ró-láidir d'fhoireann Chill Chainnigh. Ach ní cóir do mhuintir Chill Chainnigh bheith ró-chroíbhristeach mar d'imir siad go misniúil. Tá siad óg fós agus beidh a lán díobh ar ais chugainn an bhliain seo chugainn. Ar mo shon féin agus ar son lucht féachana agus lucht éisteachta, ba mhaith liom mo bhuíochas ó chroí a ghabháil leis an dá fhoireann. Is léir gur bhain an slua mór anso an-taitneamh as an gcluiche, cé nár chualamar an Clare Shout go fóill. Mar sin, tugann sé taitneamh thar cuimse dom Corn an Irish Press a bhronnadh ar chaptaen fhoireann Chorcaí, Brian Ó Cuív. Maith thú, Brian. A Uachtaráin Chumann Lúthchleas Gael, a Thiarna Easpaig, a Dhaoine uaisle agus a chairde go léir. Is mór an onóir domsa an corn seo a thabhairt abhaile go Contae Chorcaí. Is ócáid fíorthábhachtach dom féin mar chaptaen agus mar imreoir agus dom mhuintir agus dom ghaolta agus dom chairde go léir a bheith agam agus a bheith páirteach san foireann seo. Ba mhaith liom mo bhuíochas a ghabháil don gclub An Charraig Dhubh as ucht na pribhléide speisialta seo mar chaptaen agus mar imreoir an foireann seo. Ba mhaith liom mo bhuíochas a chur in iúl do gach daoine a ghlac páirt in ullmhú na foirne, especially the Cork Selection Committee, whose work from the beginning of the year has brought together this magnificent Cork minor team and brought the All-Ireland Championship back to Leeside once more. They include Bob Thornhill, Father Dennis Kelleher, Brendan Larkin, the great Tom Cashman, and of course the great Jimmy Barry Murphy. I'd like to thank our sponsors, Barry's Tea, for all their support throughout the year. And last but not least, I'd like to thank Kilkenny for a typically sporting game. I give them three cheers for the style and determination which they displayed today. Hip hip! Hip hip! Hip hip! Thank you. Jimmy Barry Murphy, a successful manager, indeed coaches this team. Great result. Yeah, great win for the boys. They played great and they couldn't have asked for any more than that. It's a great display. Did you think it was going to be that easy? No, I never think Kilkenny are going to be as easy as that. They didn't play well in the day. I think our team, we beat Galway in a great semi-final. I think that was the game that won the All-Ireland for us. This means Cork hurling on the way back? I hope so. Anyway, there's a lot of talent, a lot of talk about hurling in Cork, but I think there's a lot of talent there, and hopefully this is the first step in the road back. Last question, are you going to graduate from the minor team to the senior team? Ah, it's not another day's work. Well done, Jimmy Barry Murphy. Thanks very much. Well done. Delighted for you, Jimmy. To that minor final with me, Ger Hegarty, and also DJ Carey in our presentation box here. And Ger, no difference in the second half to the first. Total domination by Cork. It was a superb Cork performance. There was no question about who was going to win the match really at half time. It was always going to be Cork. I tell you, Michael, they're a fair minor side, and they're one of the best minor teams I've seen maybe in the last 10 years, and you will hear a lot of their names again in the near future. From a Kilkenny point of view, DJ, obviously there will be disappointment, not just at losing it, but really not putting up any kind of performance, it has to be said. I suppose that's true, all right, Michael. Although we can't say anything to senior players because we didn't do this the same as well, but they will be disappointed, and I feel very sorry for the young fellas out there because it was disappointing and bitterly disappointing for them on the day, especially when they didn't hurl as well as they could hurl. But I suppose, DJ, they will have their day perhaps on another occasion. Well, that's true. Representing Kilkenny. That's true. However, for the moment, as we say, congratulations to the minors of Cork. We take a commercial break. Just seen victory on the day for Cork. And Marty Morrissey has been speaking to the Cork minor captain, Brian O'Keefe. Brian, congratulations. I think last year's defeat must have meant something to you today coming onto the field. Definitely a major disappointment last year. Luckily, we're after making up for it this year. We played this outstanding hurling. And I think the disappointment of last year is well forgotten by now, you know. Yes, it was an amazing victory from Cork's point of view. Did you ever expect you'd be 11 points up at the end? No, well, you know, you're playing a Kilkenny side, you expect them to be good. I think we knew that, and we were geared up so much, I think we just played over our skin and we ran away with it comfortably in the end, you know. How many Cork hurlers can graduate from minor now, do you think? You wouldn't know, there's normally only about 5 or 6 graduate, you know, into the senior level. Looking at the Cork seniors at the moment, you'd be surprised, you know. There could be a lot of, there'll be a fair majority of them go through. There's some outstanding hurlers, you know. Well done again, Brian. Thanks a million, Tony. The Cork minor.